Nepo abang hedi, han itunlo. Di don atum, non abang hedi, chainong bon nanglo. Yo, a-stage hem pulo tangte hedi don atum lahelo yo di. Kejui loklo pu ya he. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom. Kardom. De ha, kardom ho, angton aphanta. Anpare lapen abang hedi. Non lapu abang he yo di. Brush marire lang lapen hedi, amahang chimur me lang tho di. Lasi hedi, arnisi ne nini nelo mati nelitum a-vlogs kapaklang le hedi. Lasi langme langno sita hedi, nangpaklangdetpo, pu jalo he ako pini ta hedi. Lasi a-vlogs abang to, lapu le nanglang-an bom mon, neli ta kopi pi tong paklang ne, ne methang mate mane chechinine lang pu ajat abang hedi. Lasi to, mane nanglitum aphanta hedi, nangpaklang pondetpo de. To, tangte nanglang-an bom de, angton ta. Don atum, pini non abang hedi, pu nepo abang hedi, han itunlo, neli methang mate hedi, ane cheklangdun phlut ajatlo de. Lasi to nanglang-an bom non abang ya an men-etlo mati di. Anpare non han anchotlo, han abang ya lapu hendong dar he, la anchotlo. Kaprek ke avedetlo don atum. Ha? Hello, puno. Hello. Hello, my family, puno. Good morning. Good morning, pu di. Angton ta mesen san nang bo, puno. Don atum, non abang ke, lapu abang ke. Angsong karlu de, mane adap prang prang. Yo, lapu abang pulote di. Chainong bon nangji mati, lasi. Yo. Ya, chainong atum han evan yo. Hala abang he. Lasi to, a-vlogs abang hedi, lapusi paklang pon bompo de. Pi pulo ho? Nangphan he. Tek o pulo. Kopi ha? Mekhem ta chainong he. Di Johnny do mati di don atum lasi hedi. Pini non abang hedi. Pu he ha field malom an hedi. Pini ke bon nangpo pulo. Anpare lapen hedi. Ako cinematic a-video ta nangpaklang pon chompo de nanglitum aphanta he. Dah ante nangdunnon de. To, nanglitum aphanta nangponpo de. Dah, dah nang ante. Oh, ini po. Dah. Di thekthe. Na, na, na. Tangte hedi don atum, non abang hedi, chainong bon nanglo yo de, lasi hedi, to, nangpaklang pon bompo de nanglitum aphanta he, nanglang un ding de, to. Tongpik an tangte hedi don atum. Pini non abang hedi, laso gate along hedi, angton hedi, angton nangpaklang pon-etpo de, lahei phoi abang hedi, lasi hedi, a-vlogs abang hedi, lapu le nanglang un bom de, to ante nangpaklang pon-etpo de. Non abang, ahem kekim tanglo ma, ajatlo ma, pu ajat abang hedi, apar nisi pen ta neli nangpu mati nanglitum aphan he. To, labang helo, amin a-gate abang hedi, lapen abang ke lapu lo pulote hedi, lapu abang, ha nelitum hem hinalo, lapu vangpong pare ladak yo di, lake a-gate lo mati, apar nisi pen ta full nangpaklang tha, pu abang ong-o mati, lasi full nangpaklang le de don atum, lasi hedi, to, nanglang bom yo, lapu anta hedi, a-boundary lo de. To, arlo an nangpaklang dampo de. Non abang ke. Non abang gate kangpu lo yo. Nanglang un thorno de don atum. Yo. Ladak ta non abang nangkimbomlo pu ya he. Dak ta kimbomlo. A few moments later. A few moments later. Nanglitum aphan ta hedi, mane lasonsi hedi, jo. Lahenlo de, ahem abang he. Mo lasonsi hedi, mane update abang hedi nangpiponvoi pu lasi. Jo de. Non abang hedi, don atum, arlo an nangpaklang dampo de. Arlo an theprat an. Ha Diphu pen le hedi, arleng vang-o sita hedi. Angton arleng le vangdet ta dak ke thangta li langpo. Ahin dolang pu ya he. Jo. Pu angsong anlo pulote fan nangselo. Jo, a-stage hem pulo tangte hedi don atum lahelo jo di, he tan di. Hedi don atum hapu atum ta hedi. Kejui loklo pu ya he. Neta juidunpo lasi hedi. Lapu angsong anlo pulote fan dolo, ya dolo. Non festival ladak lo kedopo. Tangte hedi don atum, hem dampo pulo de. Jo, non abang hedi, lapu abang hedi. A-gate kangkirlo de. Pare mo hem le hedi. Ako chetong damthu pame nang de. Ta. Tangte mo hem an le hedi, chingki dam nang ta. A few moments later. Oh, tangte hedi don atum, non abang hedi, amo hala dak pen he, chainong bon pen he, vang-et hedi, amahang chingmur-et jat-etlo, labang he. Lasi, to non ephrang ako, nangpaklang ponbompo de. Han avi jo de don atum ajar han de di. Anang se jo, anang se si cholo. Han avi delo di. Thang han ta avi di. Tangte lang. Ako chehegam lang ma. Chehegam lang ko. Jo, non abang hedi don atum, amo hedi, chainong, pini kokdam-et jat-et pen hedi sa junpo pulo jo. Jo, lapu e, ipai lo de. Lapu e hem sor lo he. Lai labang neli sopi. Puya, nang sa jun ma junje? Junji. Jo, jo, don atum lake adap prang prang. Arnam kardom di. Puya lapu nang langtha. Jo, ate hang long he, langtha. Bo. Adap prang prang ta arnam ardom elo don atum lake. Jo, non lapu abang hedi, sa bonai lo lo jo. Nepei abang hedi, sa junthu lo lo bo. Nepei abang. Akhaji kopilo ma pulo tangte jo. Jo, don atum lahelo. Nangtum chinilo ke, lake. Nangthan si joklo lo, nangtum thekchet mati, neli nangthan joklo lo. De. Kolo bang lo, nephan esa ke. Kolo, nisa ke ante ho. Non abang hedi sa junpo mati. Pare, la Angton family do-an atum ta hedi, ansose nangchinghon dunbom mo, lapen hedi nang support dunbom mo. Lapen like, comment, share tini mas tini ri de ho. Lalo, lalo don atum. Te to, de, a-vlogs abang la-ansi jolo. To, tata, bye bye. Love you.